Jotono lamsogan channel tini ke bazar থেকে maseng sibu dogni থেকে jengna hamani samai mali hangkaba hana ban tam tam sai moni ritono. Ingko naidi sim bazar ni view rok ponong jangana. Ingko naidi sim bisrangon sim bazar. Gopra kahama thasung dong. Ingke kono thana nai mase temajani matai phayung kaba bathagi nai tonglai kata sungo. Mo o abo sibu firarot sibu keba bathagi nai tonglai saibo mayat sung tinini. Di borong bangman pura hanyo. Andro sorok khosalayo. Ali rok kitari khosalayo. Angke nangna kirimana hasalma kharjak. Nai sim tonglai ka sung mo khosayawi. Buiki hai khosalai mani. Angke nang nai tongni payasak. Borong bangman pura. Gai pura jamung taka nogo phai nai mase. Phai mali angke ba bathagi nai ma tonglai kata. Nari khosanai rok bangmani. Ingko kota ungke mukiting rok pai baya kui nogo than nai tonglai ka. Mikhum nana hanong kaba abo pai tonglai kata. Ingke wang tabung nogo sok pai kya. Bra bazaro borong bangmani doi ma phalia. Firarot soman bagui gari jamung kangkaba. Ingke tin bang jarai channel ko talke subscribe kai di te like rok rela di.